can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Ilitum Karbi Anglong pen nong nong kachethang klong manpe kedo Karbi alunjir kelun theknanai ase karjumenanai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Sarmon Kro alangli ta inut nong nong kachethang klong alunsepo iklo. Alangli kelun pon do-an alunjir setame arju-ik mepikpik. Lasi alangli kelun alunjir puthot non Karbi lam kanarjan akimi kapon dapon dopon-ik. Labangso alunjir along kelun dun rapet mate pachethak dun alunsepi amen lake lunsepi Karisma Beypi. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dun abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thekpon-ik longji lake Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun theknanai abangphu abangphi angbong pen akehai Briju Ronghang, akehaipi Phaikuni Timungpi, akehai Chinthong Kiri Bey, lapen ke akehaipi Maris Ronghangpi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along top pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Khunjari apekok, sinivam kok kachelon, kachingthang alir alon, lapu-an nangkachelon, sini pekok vam kok, sami nangchelon ong, nihang nirep asami angbong. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Sarmon Kro. Lam kanarjan along mohor kenep dun mate director of photography abangphu lake akehai Jotson Bey, alangli ke Mokak Studio pen. Makeup artist abangphu lake akehai Chingbai Rongpi. Labangso lam kanarjan along concept lapen ke direction kethan dun abangphu atum lake akehai Jotson Bey lapen ke akehai Chinthong Kiri Bey. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon-ik-etlo lapen ke ilitum kadokave setame labangso lam kanarjan akangthim setame prapjin pen Hunmelan Cine Production YouTube channel along setame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Nanglitum komat amatsi labangso lam kanarjan kelang pon-ikji aphan chesik pon-ik dinglo ma comment along top pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo kelang ning chingsam pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik rong verji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik-etlo. Kardom.